Sanibonani nonke bazalwane ngegama likaJesu. Sanibonani nonke ngegama likaJesu. The Lord is good. Hallelujah. This morning I want to talk to each and every one of us individually. The message for this morning is not a message of the collective, but it's a message of individuals. So ngiyacela nje ukuthi uzincenge ukuthi ubese uyalalela uzwe what God is saying to you this morning. The title of the message esinayo namhlanje, it says, "What Jesus Does with Failure." Ingaba uNkulunkulu wenzani ngokwehluleka na? Tshela umakhelwane, makhi kuzoshuba. Tshela umakhelwane, makhi kuzoshuba shu. Ake ngibingelele abazalwane esihlanganyele nabo ku social media ngegama lika Jesu. We are grateful that you are able to join us this morning as we tackle this very, very difficult subject eyokwehluleka. Amen. Ngicela ukubona izandla zabantu la endlini abangakaze bafeyile in anything. Umuntu nje othi mina angikaze ngifeyile in anything. Konke kwami nje kuhamba kahle. Hawu. Bengithi yimi ngedwa. Ngoba khona abahamba nami. Sike sahluleka kwezinye izinto. Ngilana ke namhlanje ngizokhuluma nawe wena oke wahluleka njengami. Ukuthi what does Jesus do with failure? Singakafundi izwi lenkosi, ake sibuyele kancane eSunday school. For those abangazange bakhe babe khona eSunday school bazawuthola ibenefit yethu thina sike saya eSunday school. Uma ubuyela eSunday school kunendoda esifunda ngayo eSunday school. Le ndoda kuthiwa igama layo uSimon. Lo Simoni lona kuthiwa ubekade angomunye wabafundi bakaJesu. Lo Simoni lona kuthiwa nje bekanalento yokuthi azazi yena ukuthi uyathandwa uJesu. Yena lo Simoni bekazi futhi ukuthi nje useduze noJesu. Kangangokuthi noma uJesu angahamba ayothandaza noma ayokwenza okuthile, uSimoni ubekade azoba la eduzane. Bakhona abayazi kule ndaba abayifunde nami Sunday school. Kuthiwa ngelinye ilanga uJesu uyabuza, ubuza abafundi bakhe. Uthi bathini abantu ngami la ngaphandle na? Uma ulalela banikeza izimpendulo ezihlukahlukeneyo. Uthi bathi ungumprofeti omkhulu, bathi uyiloku, bathi uyiloku. Uthi kulungile sengizwileke ukuthi nithi abantu bathini ngami. Uthi ake ngibuze nina ukuthi nina nithini, nithi ngingubani? UPetro uyaphendula uthi wena uyindodana kaNkulunkulu. USimon, not uPetro, uSimon uyaphendula uthi wena uyindodana kaNkulunkulu ophilayo. UJesu uthi wena Simoni, lempendulo onginikeza yona awuyitshelwanga umuntu futhi akusiyimpendulo ephuma la kuwe, wambulelwe lempendulo onginikeza yona. Ngenxa yokuthi unginike lempendulo wena Simon, igama lakho lizoshintsha namhlanje. Ungeke usaba uSimoni kodwa uzoba uSimon Petro. Okusho ukuthi uma ubheka igama lika Petra ngesiGermany noma ngesiGreek likhuluma indaba yedwala. So uthi kuSimoni, wena Simoni ushintsha igama namhlanje ngoba wambulelwe leli qiniso. So phezu kwaleli dwala Petro lalemfihlakalo ozenayo wena Simon Petro, Ngizokwakha indlu yami. This man gets a blessing that is above any other of the disciples. Bonke bahambe naye uJesu bathola izibusiso ngendlela ehlukahlukeneyo. Kodwa uSimoni uthola isibusiso ngendlela ehlukile kwabanye abafundi bakaJesu. USimon lo sowusuka la manje, amahlombe sekathe ukukhula. Akasese uSimon, sewuSimon Petro okuthiwa phezu kwaleli dwala ngizokwakha indlu yami. UJesu uyakhuluma nabafundi bakhe, ngiya fast forward. Uthi akhuluma nabafundi bakhe uJesu, uthi mekakhuluma uthi omunye wenu uzongikhaphela. USimon ngoba azithemba uthi mina ngeke ngize ngikukhaphele, Nkosi. UJesu uthi yebo, wena ngeke mhlambe ungikhaphele emasotsheni, kodwa wena phambi kokuthi iqude likhale uyobe ungiphike kathathu. USimon, because azethemba yena futhi azazi ukuthi mina nginguSimon, ngeke nje ngize ngikwenze lokhu, njengoba nawe namhlanje kukhona abantu abathi mina kuyinje ngeke ngize ngiphuze utshwala, omunye athi mina kuyima ngeke ngize ngijole, omunye athi mina ngiyima ngeke ngenze, azibheke yena angabhekanga uKristu kuzomkhonisa ukukwenza lokho. Uzithembile uSimon Petro, uthi mina angeke ngikwenze lokho. UJesu uthi phambi kokuthi likhale kathathu iqude wena, I mean, phambi kokuthi likhale iqude uyobe sowungiphike kathathu. Uyahamba uJesu noSimon Petro, ngempela siyababona. Ngisanixoxa indaba yaseSunday school, angithi angikakangeni kuntshumayela namhlanje, ngisakhuluma nje ngendaba yaseSunday school. Masifunde Sunday school, funde eBhayibhelini futhi kuthiwa ngalobusuku lobu uJesu ekwagcine bambambe ngabo, kuthiwa uJesu wahamba wayokhuleka nabafundi bakhe. Uma ikhuleka njalo uphinde futhi uthatha ubani? UPetro, uya naye kuyokhuleka. Bathi mebavuka ekukhulekeni kuqhamuka amasotsha ahamba noJudas ongomunye wabafundi. UJudas ufike ukhaphela uJesu kumasotsha aseRoma. USimoni lo ozithembile futhi othembe izikhwepha zakhe ukhipha inkemba usika indlebe yesotsha. USimon uthatha inkemba usika indlebe yesotsha. Uma isika indlebe yesotsha kanjalo, uJesu uthi kahleke, lempi akusiyo impi yezinkemba, Simon. Thatha lendlebe uyibuyisele kulomuntu. Utheni uSimon? Uthe mina ngeke ngenzeni? Angeke ngikwenzeni? Ngeke ngize ngikuphike, angithi? Usuka lapho wenzani? Uthatha inkembe ususa indlebe, angithi? Usaveza lokumthanda uJesu, angithi? Lo and behold, within that 24 hours uJesu uyathathwa umikiswe emakhosini. Umikiswa kuphi? Kuthi basahleli bawothele umlilo lapho, kuthi omunye wabesifazane uthi le ndoda leya ihamba naye lo Jesu. UPetro ubheke eceleni wenza kwangathi akezwa ukuthi kukhulunywa naye. Lo wesifazane aphinde futhi athi no man, nenkulumo yakhe ifana nayo inkulumo yalabazalwane abahamba noJesu. Uthini uPetro? Angiyazi mina leyo ndoda, lo muntu enikhuluma ngaye angimazi, angikaze ngeke ngimbone, musani nje ukuthi ningihlanganise naye. It's within 24 hours. Lo muntu beka strong athi mina Jesu angeke ngize ngikuphike, mase kufika i-crisis. Makufika isikhathi esinzima, makufika isikhathi sokuthi manje funeka akumele lokho abakade akusho, njengoba nawe nami kwesinye isikhathi sithi masihlangana nezimpi nezikhathi ezinzima, bese sithi, "Hey, lo buzalwana bume eceleni." Bakhona engikhuluma nabo la endlini? UPetro ke umphikile uJesu. Siya fast forward. uJesu uyabethelwa, uJesu kwenzeka konke, uyangcwatshwa uJesu. La sizofunda khona manje, sizofunda indaba kaPetro. uJesu sekavukile ethuneni. Uma sekavukile ethuneni, ake sibone, ngoba uPetro sigcine afailile, angithi he failed, ngoba uthi, "Angeke wena Jesu mina ngize ngikuphike, angeke wena Jesu mina ngize ngikushiye." Emva kokuthi akushilo lokho, nakho kokwenzekala ukuthi uyamphika, uyamshiya. John chapter 21 verse 15 to 17, kula sifunda khona namhlanje. John 21 verse 15 to 17. When they had eaten, Jesus said to Simon Peter, "Simon, son of John, do you love me more than these others do?" With reasoning, intentional, spiritual devotion, as one loves the Father. He said to him, "Yes, Lord, you know that I love you, that I have deep instinctive personal affection for you as a close friend." Jesus said to him, "Feed my sheep." Khona sebedlile, uJesu Kristu wathi kuSimon Petro, "Simon kaJona, uyangithanda kunalaba na?" Wathi kuye, "Yebo Nkosi, uyazi wena ukuthi ngiyakuthanda." Wathi kuye, "Yipha amawundlu ami." Verse 16. Again he said to him the second time, "Simon, son of John, do you love me with reasoning, intentional spiritual devotion, as one loves the Father?" Petro said to him, "Yes, Lord, you know that I love you, that I have a deep, instinctive personal affection for you as for a very close friend." Jesus said to him, "Shepherd my sheep." Wabuye wathi kuye ngokwesibili, "Simon kaJona, uyangithanda na?" Wathi kuye, "Yebo Nkosi, uyazi wena ukuthi ngiyakuthanda." Wathi kuye, "Yalusa izimvu zami." Verse 17. He said to him the third time, "Simon, son of John, do you love me with a deep, instinctive personal affection for me, as for a close friend?" Peter was grieved that he should ask him the third time, "Do you love me?" And he said to him, "Lord, you know everything. You know that I love you, that I have a deep, instinctive personal affection for you, as for a close friend." Jesus said to him for the third time, "Feed my sheep. Feed my sheep." Wathi kuye ngokwesithathu, "Simon kaJona, uyangithanda na?" UPetro wadabuka ngokuba wathi kuye ngokwesithathu, "Uyangithanda na?" Wathi kuye, "Nkosi, wazi konke wena, uyazi ukuthi ngiyakuthanda." UJesu wathi kuye, "Yipha izimvu zami, yipha izimvu zami." Father, we thank you that your word continues to be sharper than any two edged sword. In the name of Jesus, we want to thank you that this morning you're going to transform our lives through your word. We thank you in Jesus' name. Amen. Uma ungabheka indaba kaPetro, uJeremiah, mawufunda kuJeremiah ithi, "Ngakwazi ungakabunjwa esibeletheni sikama wakho." Each and everyone sitting here, omunye nomunye wethu, uNkulunkulu usaze thina nabazali bethu bangakazalwa. uNkulunkulu, he knew us. uNkulunkulu osemaphakadeni even knew ukuthi why azohlanganisa this man. And this woman kuthi kuzalwe wena. Ngoba kukhona some DNA, ngelinye ilanga sizokhuluma nge-DNA, kodwa namhlanje ake sidlule kancane ukuthi kune-DNA uNkulunkulu abekade ayifuna from the father and the mother ukuthi kuproduce wena. Sikhona, abazalwane? UNkulunkulu awuNkulunkulu, sengibekisa ngami, uthethe uMashiho azihlalela eWitbank, akhule emaplazini eWitbank, wamthumela ePiet Retief ukuthi ayosebenza khona. And ukwenze ngabomu lokhu uNkulunkulu ukuthi uma efika ePiet Retief azohlangana nale ntombazana yakwaSibiya. Uma sekahlangana nale ntombazana yakwaSibiya, aze aganwe yile ntombazana kaSibiya, kuze kuzalwe abantwana babafana. Omunye walabantwana labo bamnike igama bathi uEphraim, okusho ukuthini ukuthi Ephraim? Okusho ukuthi inala, okusho ukuthi ubuningi. That's my name, prosperity, inala, ubuningi. The reason why they gave me the name, bona they thought ukuthi banginika nje igama ngoba nje banginika igama. Little did they know ukuthi lelo gama banginika lona is prophetic in what I'm supposed to be doing uma sengifikile emhlabeni. UNkulunkulu uhlanganise ubaba wakho noma wakho ukuthi wena ube khona ngoba kukhona lenjongo abekade afuna ukuzoyifeza ngempilo yakho emhlabeni. Siyazi kanjani le ndaba na? USimon ubekade ahamba azidwebela izinhlanzi, kodwa uJesu uyambiza uthi, "Come and be part of my disciples." Enhlizweni yakho uJesu uthi, "Wena Simon, wena Simon, ngikubiza nje, angikubizeli ukuthi uzoba omunye wabantu abahamba nami. Ngikubizela ngoba phezu kwakho there is a big calling phezu kwempilo yakho. Wena Simon, kunalento enkulu okufuneka ukuthi izaleke. Lento ngeke ize izaleke, wena Simon, uma uhleli emanzini udweba izinhlanzi. Funeka udonseke uphuma elwandle ukudweba izinhlanzi, uzosondela eduzane kwami, ngizokwazi ukuthi ngithi influence you, ngizokwazi ukuthi impart unto you, because upon your life the rest of the Christian generations are going to be born." Kungakho sekafikile uSimon, uthi uJesu, "Phezu kwaleli dwala ngizokwakha indlu yami." That was the foundation and the beginning of the spreading of the gospel throughout the whole world by the ministry yaka Simon Petro nabanye abapostoli. Mara nikhona, abazalwane? Sometimes kunezinto ezithi mazenzeka in your life, Thabang, you never get to understand ukuthi why should I go through these things mina? Why me? Ngimncane kangaka, funeka ngize ngidlule ebunzimeni obungalendlela? It's a set up. Tshela umakhelwane, "It's a set up." Kunezinto odlula kizo, Mashiteng, and sometimes they don't make sense. Kunezinto othi kwesinye isikhathi unikele, yazi, unikele, uthembeke, unikele, ukhiphe iminikelo, ukhiphe konke okufuneka ukukhiphe, kodwa izinto zibhede. Ithi, "It's a setup." UPetro, la sifunde khona, uJesu after avukile ethuneni, he is meeting abafundi bakhe for the third time. Uma uyifunda lencwadi, kuthiwa uJesu wahamba waya ngaselwandle or on the shore. Uma lapha on the shore, ubona uSimon Petro nabanye abafundi abawu5 bayadweba lapha, badoba inhlanzi, kodwa ababambi lutho. Uthi amile from a distance, uthi kibo, "Kukhona izinhlanzi enizibambile na?" Bathi, "Lutho." Uthi, "Phosani amanetha enu to the other side." Ake uthi, "The other side." Uma bapho Abazibuzi nokuzuza lo muntu uthi siphosa amanetha njengoba kwenze njani, ungubani yena? Bavele bayalalela, bayahlonipha lezwi elithi "to the other side". Yebazalwane, kuyadingeka ukuthi sibe sensitive to the voice that speaks to us even in times of crisis, in times of failure. There is that voice that will always come unto you and say, "Try it one more time." Uthi ukwenze konke, uzame konke, wenza ama-presentation ngendlela owazi ngayo ukuthi no, ngenza i-pitch and le pitch engiyenzile noma kanjani funeka ngiphume nalo le bhizinisi, bathi, "Sorry, try next time." Uthi uma uphuma lapho kube nalezwi elithi, "Drop your business card with these people." Bese i-pride yakho ithi kuwe, "No, bangirejectile, I'm leaving no business card, ngiyahamba." Mara ukhona engikhuluma naye? By the way, this morning imessage namhlanje ikhuluma nawe ezweni likamoya, ikhuluma nawe futhi ezweni lokuphila leli esikilo, ngoba sometimes sisuka sibe so spiritual and forget ukuthi masiphuma la funeka siyothenga isinkwa. Hello, masiphuma la funeka siyothenga yini? And manje mesizoloku sikutshela ukuthi siye ezulwini, siye ezulwini, singatsheli sithengwa kanjani isinkwa, we would have failed thina njengabafundisi bezwi. So in this church sizokhuluma nangayo indaba yokuthenga isinkwa, ukuthi sithengwa kanjani isinkwa, nendaba yokuthi ubuvila abusibeki isinkwa etafuleni. Kukhona abantu abathi, "Mina ngiyathandaza, mina ngiyathandaza." Kuhle ukuthandaza, siyathandaza nathi, kodwa sithandaza sivuke siyosebenza, sithandaza siphume siyohereza. Hello, uPetro bezwa lephimbo elithi nizamile kunje, lithinde le term elisetshenziswa ma tenderpreneurs abathi siyahereza, bathini? Ha, siyahasilisha. Ngiyithanda isiXhosa, siyahasilisha kalokhu. So uPetro nalaba kade nabo, they were hustling, kodwa out of their hustling there were no fruits ezikhombisa ukuthi they hustled for the whole night. Kuvela iphimbo elithi, "Try one more time, try the other side." Hayi, tshela umakhi, "Try the other side, makhi." Uma seliphuma lephimbo bayabamba. So uma lo owuJohane uthi, "No man, lephimbo elivela laphiyana elithi nje 'Try the other side' yiphimbo la the master." That's our Lord that is saying, "Try the other side." UPetro kuthiwa wathi ukuzwa ukuthi uJesu, wenqa waphuma emkhumbini lo bekade badoba ngayo izinhlanzi, wagijima waya kuJesu. Sekafikile kuJesu, uJesu uthi, "Asihambeni siyodla." It was breakfast time. Tshela umakhelwane, "Breakfast time will come. Breakfast time will come." Akukhathalekile ukuthi kunjani, kodwa breakfast time will come. Emshadweni wakho kungabe kumnyama, kusebusuku, ungazi nokuthi whether you are coming or going, I'm here this morning to tell you ukuthi breakfast time will come. Emsebenzini la usebenza khona kungenzeka ukuthi kumnyama, kucime yonke into, awazi nokuthi funeka ubuyele emsebenzini kusasa noma ungabuyeli, I'm here to tell you ukuthi breakfast time will come. And when breakfast time comes, you're not going to be invited to breakfast by any other person, but the master, the king of your life, the one okudalile, the one okwazi ukudlula wena ngendlela ozazi ngayo. He is the one that will invite you to breakfast. UJesu uyabamema uthi, "Come, let's go and have breakfast." Kwathi angithi bangakafiki ku breakfast, kunalombuzo othi the failure that Simon had experienced, is it a destiny na? Ngoba umbuzo engifuna ukukubuza wona loyo. Esikhathini esiningi inkinga esiyenza esinayo eyokuthi when we are faced with difficult times in life, then siyapanulula and sit down and think ukuthi it's the end of life. I'm here to remind you this morning ukuthi failure is not a destiny. Failure is just an event in your life. You fail, you wake up, uyazithintitha, you continue nempilo. Hallelujah. If you look at umbubulento uSimon Petro, mawuthi uyabheka into eyenzekile kuye, which is something that we are trying to understand as well, ukuthi uthe ukufeyila lobuya busuku, uma uthi uyabheka from the time that aphike ngayo uJesu until uJesu ayongcwatshwa, we don't hear anything about uSimon Petro. And uma uthi uyabheka, what normally happens is this, ukuthi when we are faced with isikhathi se-failure, esikhathini esiningi singabantwana bakaNkulunkulu, we tend to run away from God and we tend to run away from people that are meant to support us. Ubungozi lobo ukuthi when you are faced with difficult times, why do you run away from the people that are meant to support you? Woza Mahlangu. You are supposed to be close to these people. These people abazothi kuwe, it's not over, brother. Let's go on. Kuthi noma ngabe umzimba ungafuni, wozongisiza, wozongisiza Tonga. Uzorema ungahambi. Your brothers at the time of failure, the people that are praying with you, the people that God had placed in your life, kuthi kwesinye isikhathi izinyawo mazi-paralyzed, they are the ones to hold you, bakudonse bathi, let's go brother, let's go brother. Mara niyangizwa na? Those are the people ukuthi noma zi-paralyzed bake bastope bathi, this knee, what's wrong with it? But no, lidinga iplanka ukuthi lisapotiwe ngasemuva. But Father, in the name of Jesus, we speak the strengthening of these muscles emadolweni kaMahlangu ukuthi angaphelelwa amandla. But let's move on, brother. It's not over until God says it's over. Let's go, brother. Let's move. Kuthi noma bekakade aphelelwa amandla, the more we go with him, the more he gains strength. The more we walk with him, the more he gains strength. The more we walk with him, the more he takes the lead in the name of Jesus. Musa ukusuka phakathi kwabantu that are supposed to be supporting you at a time when you are going through a rough patch in your life. What the enemy does is, when we are faced with those difficult times, he will preach unto you, athi, you are a failure. And nalabantu laba nje, uma ufika phakathi kwabo nje, abakufuni. Uyabona bayahleka, bheka, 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 uyahleka. Uyabona uMamkoni uyahleka, uhleka wena. Uyambona noSindane uyahleka, uhleka wena. USindane uzithathela indaba, uxoxela nomkakhe laphiyana, khona into ebahlekisako, bayahleka, abahleki wena. Isiza sini? Hayi, ungababoni, bahleka wena. Omunye udlula ngemoto edrobheni akakuboni, uyadlula, vrut, bheka, abasakulayishi nokukulayisha ngoba wena usenamoto. Mkhulu Cegu athi bheka bomashiho bahamba namakhosikazi wabo, ngoba wena usenankosikazi, abasakubulisi nokukubulisa. Mara niyangizwa na? Ukhona engikhuluma naye? Don't run away from your support mechanisms, because within your support mechanisms kula kukhona khona ukunqoba kwakho. When you are down, you are very weak. When you are down, you are vulnerable. When you are down, anything can take advantage of you. Do not allow yourself ukuthi when you have failed in a particular, ama-failures, bazalwane, eza ngezindlela ezihlukahlukeneyo. Some of the failures, we cause them ourselves. Some of the failures, they are imposed on us. Some of the things, yizinto ongakwazi ukuthi ungazigwema noma kanjani. Kodwa when you are at your weakest, come closer to the man of Galilee. Mama Ngikhene, bazothi bahleka lapho, uthi wabahlekisa ngami ngoba mina ngisenamyeni, osebabukisa ngami. Funa mhlawumbe uthi ufika phakathi kwabantu, baqale baxoxa indaba nje yomshado, uthi osebakhuluma ngemishado ngoba mina ngingasenandoda. Mara ukhona engikhuluma naye. Don't run away, stay put, hlala la eduzane. Is it going to be easy? Angiyabuza, is it easy na? It's not easy, it's not easy, kodwa Jesus is there to guide us. Jesus is there to see us through whatever form of failure that we have gone through. Jesus is there. What does ngithe failure is an event, is not a destiny. It is not our initial failure that ruins us. It is what happens next that ruin you. The failure does not ruin you. Kodwa your reaction to that failure is what will destroy you. Ukhona engikhuluma naye? What does failure mean in your life? Failure in your life means you have some hard lessons to learn. Umntwana bekafeyile eklasini, mamnisi. What does it mean to lo mntwana? Does it mean uthisha uyamzonda? Does it mean la isikole abamfuni? No. Umntwana bekafeyile eklasini kusho ukuthi there are some basic principles and concepts that the child has not yet grasped for the child to move to the next level of studies. When you fail, go back and check ukuthi where did I fail? What caused that failure? What are the things that contributed towards my failure? Omunye uzongiphendula athi, "Hayi, mina ngishonele ngimthandako." Usho ukuthini mawuthi ngiyobheka ukuthi what caused that? Ngisho njalo. Ngithi mina, instead of looking at it ngokuthi ngishonelwe, ibheke ngokuthi uNkulunkulu ungimixaphi. Hayi man, ngikhuluma nawe. uNkulunkulu ungimixaphi. I shared with you the other time ukuthi I went to emsebenzini ngiphethe ama suitcase. Hlala ngikhuluma njalo lento. Kuthi ngaphuma ekuseni ngiphethe i-briefcase ne-laptop, thana na thana na thana na, ngawugibela i-aeroplane. Vrrr, ngaflya ngisuke e-Richards Bay, ngiyaflya. Bengisuka kuphi? Bengisuka eDurban. Ngiyaflya ngisuka eDurban ngiphethe i-suitcase, i-briefcase wena ne-laptop. Ngiye meeting ngeSandton. Mara uyangizwa ngithini? Ngisuke ekuseni ngiyaphi? Umuntu emithini, ngisho ukuthi unjani lo muntu loyo? Mengabe angasi self employed, kusho ukuthi is employed, angithi? Phethe isuitcase, ngiyahamba ngiye emithini, ngifike ngingene emithini. Mangilapha emithini ngibona amehla lo ngendlela angibheka ngayo la mehla ukuthi hayi man, kunento engasi right la. No. Noma ngikhuluma nomuntu, umuntu ufuna ukuqeda masinyane ingxoxo yami naye asuke. Ngithi izozwakala. Ithi i-board meeting mayiphela, uchairman weboard angibizele ofisini. Besilapha eSandton. Angibizele ofisini. All right, sifike ofisini. Athi kuyabonakala ukuthi kunezinto okukuthi wena nekampani anivumelani ngazo. Ngithi sihlalo, khona izinto esingaboni ngaso linye. Athi kulungileke, umsebenzi wakho uphela namhlanje. Ngiphume endlini ngiphethe i-briefcase ne-laptop. Ngiye emsebenzini ku-board meeting eSandton. Mangiphuma eSandton lapho ngi-unemployed. Kuthiwe nje umsebenzi wakho uphela kuphi? Net khona la. Sewuphelile umsebenzi wakho. Ngathi hayi, kulungile. Mawusho njalo kulungile, ke tla belaela jwang. Uwe ophethe ikhampani phela. So mawuthi umsebenzi wami uphele khona la, it's fine. Ngaphuma ngathi so le laptop engiyiphethe la, wathi so uzayibuyisela e-ofisini eThekwini la usuka khona. Kodwa wena from here you are no longer employed by us. Phume ngikhipha ifone. Nkosikazi, athi yebo sithandwa sami. Ngithi lalela ke, angisasebenzi. Bathi la emsebenzini umsebenzi uphelele namhlanje. Athi buye ekhaya, sikulindile nabantwana. Umsebenzi ngabe uphelile, kodwa thina nabantwana la endlini sikulindile, buya. Come back home, we are waiting for you. Wapheka okunye ukudla unkosikazi ilanga lakhona, ngiyakutshela wena. Kokungi-welcome back home. Mangifika endlini, mangihamba indlela yonke nje, engqondweni kunalento yokuthi how do I wake up tomorrow? I've lost the identity. I mean, I used to be known to be the vice president of a big company, vice president human resources. Ngiphindele endlini ngiyi-non-entity. Ngithe ngifike endlini, sathi masixoxa nonkosikazi. Unkosikazi wathi asiyekele ukubheka this bad side. Asibuke ukuthi uNkulunkulu yini asibekele yona into the future. We moved from the negative into saying, what is the positive? Kungenzeka ukuthi uyasebenza, bakutshela ukuthi umsebenzi sewuphelile. Musa ukuloku lamenta ngokuthi umsebenzi uphelile. Look at it ngendlela yokuthi yiziphi lezi zinto okukudala ngifuna ukuzenza ngingafinyeleli ukuthi ngizenze, engizokwazi ukuzenza manje njengoba bathi umsebenzi sewuphelile ngale ndlela. Some of us, we are employed, you've got business ideas, but you can't go and explore those business ideas because umlungu ukufuna e-ofisini 7 o'clock to 5 o'clock or 6 o'clock. Uma mzukwana bathi lo msebenzi uphelile, say, "Glory be to God, because now I'm going to pursue my purpose in life." Stop lamenting. Bheka ukuthi lento yenzeka manje, what opportunity does it give to you? Yebo, usele nabantwana, umlingani wakho uhambile, ukushiyile. What opportunity does it present to you? It gives you the opportunity of like bonding with these kids, giving these kids uthando olu double, i double portion yothando. Lokuhamba kamlingani kukunika nesikhathi of finding yourself. Kwesinye isikhathi uthi uma uhleli nomlingani ungakhona ukuzithola, ngoba khona manje nisolve indaba kashukela, nisolve indaba ye-rent, nisolve indaba yegezi, nisolve indaba, but now you are by yourself. It's time for you to find yourself ukuthi who am I? What do I stand for empilweni yami? Yini engiyidingako in my life? Angazi noma ukhona engikhuluma naye yini. Failure means you have some hard lessons to learn. It doesn't mean that you are a permanent loser, but shows that you are not as smart as you thought you are. Hey, inzima leyo. Failure nje ikutshela nje ukuthi awukho smart ngandlela ucabanga ukuthi smart ngayo. Ngahamba thana na ngu-HR executive, thana na bafike bathi phuma kanje. Fast forward, today I'm standing here before you. I'm the executive director of, lalela before ushaya izandla, uNkulunkulu wavumela ukuthi ngikhishwe kwikampani. that employed 5,000 people. I was the HR executive for a company, a employer 5,000 people. Today, I'm an executive director of a company that employs more than 40,000 people. Ikampani ebengisebenza kiyo, it just gave me access kuyokhuluma nomeya wedolobhana elincane nje eliyi-one nje. Nakhona mengizoya kuyoba ne-appointment nomeya loyo, funeka ngenza ama-appointment amaningi, balokhu bathi no. Today, where I am, God has placed me not only to talk to mayors. I'm talking to mayors, I'm talking to premiers of provinces, I'm talking to prime ministers. Tomorrow morning, I'll be flying the helicopter, going to meet with the premier of the Northwest. Kula uNkulunkulu angibeke khona. Musa ukuloku ukhalela le kokosi elincane. You've lost this small thing. And uNkulunkulu uthi angivale le so that I can be able to expose you to something bigger. Simon, as of today, awuyena uSimon wena. UnguSimon Petro. Bangaki lakithi abasabanjwe ukupaka amaplastiki kaShoprite? Yet uNkulunkulu ababizele ukuba ba business people bona ngokwabo. Bangaki lakithi abajabulela ukuyoreceive icheck lasemayini inyanga mayiphela? Yet God had called them to be mine owners. Bangaki lakithi abajabulela ukuthi nje ayobanga ama-nuts nama-bolts with supply chain? Yet God has called that person to go and be the manufacturer of those nuts and bolts. Ngicela uzibuze, ngishilo ngathi ngizokhuluma nawe individually. Bangaki lakithi abajabulela ukuba bomakhenikhi bezimoto? Yet God has called us to be the manufacturers of those cars. Khona manje sibhizi, we are very good singabantu abamnyama ukufaka imali kuma-funeral cover. Sibhizi nje, hayi, ngiyawabhadala nami shem ama-funeral cover. Leyo mali uma ungayi-check-a ukuthi over 50 years ucontribute malini to that funeral cover. Hayi kabi, over 50 years bowucontribute R200 ngenyanga, which means ngonyaka ucontribute 2400 to i-funeral cover ezokunika u-10,000 mawufa, and ucontribute for 50 years. Mangaka ama-2400 wacontributile ku-funeral cover? And leyo mali yile mali ofuna ngabe uyoqala ngayo ibhizinisi lakho. To be continued. Intshumayelo leya namhlanje izochubeka ngeviki elizayo. Hi guys, my name is Maseko Boitumelo, the host for this week. That was another beautiful service. Join us again next week, same time, same place, and don't forget to like, subscribe, and share. Bye.